Ke vo-ok han chutunpo, vo-ok lo. Nonsi mastor kenamdam bojar athu dopik abota jo. Agi ke hedi do. Kok festival kedunji aphan lo. Good morning. Adap keme kardom ho kadokave atum aphanta. Kardom pajirlo. Nanglitum ta mephun lang ma? Lapen neli ta mephun lang, non nangkok ke Arnam atur adak pen. Sose thangthe okring mephun si do. Ako ilitum puthot chetong thulo. Ning charong parlo nanglitum aphanta. Lapen avideo abang kecheng pen kejut nanglangdun thuinoi de, pini a-vlogs ke pu hem arlo akam ansi nangpaklangpo de ha. Lapen nanglitum neli channel kelang pen akimi lang pulote subscribe tha, lapen like pitha, lapen comment pitha, lapen share ta share tha. Kadokave atum ta hode. Lang-ok pen, rai pachetunji, lapen ok along so pachini. Isi jokla longjong ke, check ko ingvoi velo. Chuma chuma ta. Aning kingvoi along ke langdunpo sapo. Ke aklok set le. Lang kelang set le. Lang do pajat lai pat pen na oh hedi. Lang do pajat. Ya pekok festival kedunji aphan lo. Festival kelangdun aphan lo jo. Tumi si kechenamdun. Blouse ta cheroi ri pin lang, ke apu ta hom hit pin lang, non market dampo, cheroi dampo, festival pini pen kecheng mati di, last arni si dunpo, lasi chekok ponpo hade. Langmesen pulote comment box along nangthan tha de. Ke vo-ok han chutunpo, vo-ok lo, nonsi mastor kenamdam bojar athu dopik abota jo, a-ok ta athu dopik an, ke lake avi lo, ke nanglang lo, ketun le de ho. Ke la avi ta jok nangklok po da. Nangklok po. Nangklok lo. Avi ke hedi, do. Aplang si do, klok lo. Klok lok lo. Alang pathek hok po. Lake hem kiri amen chude, nepei si kiri lo. Lake ne non room kecheponpo, lake ne pharman athu. Room kecheponpo lake. Puja isi ke dak rong si do. Ke lake ne room keponpo. Ladak lo, ekdom chutney aphan lo, ai pong ke. Lake room kecheponpo ke. Lake dak hem aphan cholo. La bhoyom isi papleng tho. Dubom lo arnivang ta sap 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 hedi, ru kejang a ke nilo. Diri koina asomar hedi, la. Okay. Golimu ta do jo, golimu ta do. Hem along hedi, arong do mati di, golimu ta do. Athu ke-ong he jo. Athu si viri lo, vo-ok hedi athu dopik an. Jang chiri dung ta sa suwe lom ta. Non ke men lap lo, lake laipat pen lang-ok lo, ke lake local avo-ok lo, ke lake dali lo, ke lake golimu, ke birik lo. To lason golimu hedi, hem along do, arong do, athe dopik an. Ke non ke. Anchopo non ke ke. Anchopo lo nanglangdun te. Lake golimu lo. Sorry. Lake ene lo. Aduh, lang-ok pen laipat lo. Nul thang de, akeng si chomeng. Non abangke an chotang-et ja-et, kove ta chobom, ke lasi. Pini a-vlogs a-video ke la-ansi kangtonlo, ko mo puthot chetongthu nang de ho kadokave atum ta.